Aqenfud akked wuccen uɣalen d imeddukal. Yenṭeq uqenfud ar wuccen, yenna-yas: "Acḥal n txidas i tesɛiḍ ay uccen?" Yerra-yas wuccen: "Sɛiɣ 150 n txidas." Yenna-yas uqenfud: "Nekkini sɛiɣ kan nnefṣ n txidas." Yeḍsa fell-as wuccen. A leḥḥun, a leḥḥun, armi wwḍen ar yiwet n taddart. Yeɣli-d fell-asen yiḍ. Ufan yiwen ukufi yeččur d irden d timẓin. Kecmen ar daxel ukufi-nni. Bdan la setten irden d timẓin, alammi ṛwan. Aɛebbuḍ-nsen icuf, iwweḍ annect-ilat, qrib ad iṭṭerḍeq. Yenna-yas uqenfud i wuccen: "Eǧǧ-iyi ad aliɣ ɣef uqerruy-ik, ad ẓreɣ ayen iḍerrun di berra." Uqenfud yuli ɣef uqerruy n wuccen. Atan isuṭa ar berra, yeffeɣ, yeǧǧa ameddakel-is daxel ukufi-nni, yeḥṣel meskin. Yenṭeq uqenfud ar wuccen: "Sellek iman-ik tura, sellek iman-ik. Yaxi keččini tesɛiḍ 150 n txidas. Ay lḥif-ik! Nekkini s nnefṣ n txidas sellkeɣ iman-iw. Lameɛna keččini zeɛma tettzuxxuḍ, tesɛiḍ 150 n txidas, u mazal-ik tḥeṣleḍ daxel ukufi. A nnger-ik taqriḥt, ay abuhal, ay aɛeggun."